Shalom, selamat pagi Bapak Enang nalongan ibagas Tuhan Yesus Kristus. Paima ijalohita, rigapan sigano pari bata bani panorang sugut nerion. Asada hita hurta, martonggo mahita. Puji-pujian terima kasih isombah kon urnami hubamu Bapa. Bani bagal ni pangidopimu, panramotionmu, apa pasare hononmu huban nami. Das kubani panorang sogoton. Bapa, bani panorang sogoton, siol hanami mamuka horja nami sigano pari. Ase tondimu nama pasingin ma. Na menorangi ur apa pikiran nami. Jana hatamu inma homa. Nagabi onjolan ni hapor sayon nami. Bani ganupan horja nami sigano pari. Seganjang niarion. Ase tarbayan hanami tong-tong. Ibagas malas ni hor pasangap kon ham. Marhitihun ni goluh nami. Bagas Kristus Yesus Tuhan nami jalam rapakon tonggo nami. Amen. Bapenang nalongan ibagas Tuhan Yesus Kristus ijape na siyam marianan bani panorang sugot nerion. Nabu isesehan nami marhitihun ni channel YouTube pon. Pangarapan nami na siyam horas-horas tong-tong age ijape marianan. Nabu isesehan nami marhitihun ni channel YouTube on. Bapenang rigapan sigano pari bata bani panorang sugot nerion. Jumat tanggal 21 Juli tahun 2020 aima tersurat bani buku sada Johannes bindu tolu ayat 20 tolu nama katahon sonon aja ondo titahni ase persaya hita bani gorani anak ni Yesus Kristus aja marsi haulongan mahita songon naduk tinunahkon ni ay bata. Kita ganupan bapenang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Dopko si itobus ne bata hita, jana ibahin hita gabe anak ni. Totu maningon do HP ni ipataridah kon hita, ahana gabe tanda-tanda ni hajong-jonganta selaku anak ni naibata. Arti ini ay porini pe halak Kristen nalegan bahat ope naragu pasal hajong-jongan ni itongah-tongah ni dunia on tapi ulang maju pasonaile itongah-tongah ni parguluhan taon maningon do tandani hapor sayonta tandani toguni pangarapanta bahasa nadup itobus Tuhan Yesus kita marhitihon ni daroni nama pasingin maningon do patalaronta hapor sayonta ibagas parguluhanta sigano pari alani ay sonahadu hita pataridahkon bahasa hita halak na porsaya bani Tuhan Yesus na parlobe sahali maningon do hita mangirikon jana makaguluhkon titahni artini ay porini pe bahat na masa ibagas parguluhan taon na idopa kon hita. Selaku halak na porsaya maningon do hita totap manjolom politik titah ni naibata. Halaniaha halani anggo adong sada niyomba mangguluh ibagas sada rumah aha nagabe aturan ibagas rumah ay totu tandani anak do iya i rumah ai maningon tunduk do iya jana horja honon ni do aturan namarlaku ibagas rumah ai totu sonai do homani hita sebagai halak na porsaya manggulu kita ibagas sa porsayonta maningon do hapini hita makagulukon jana makorjahon titah ni naibata halani ai aga do titah ni naibata hubata aima ase porsaya hita bani goran ni anak ni Yesus Kristus si paluah kita. Artini ay porsaya bani goran ni Yesus Kristus ibagas sa ganupan pargulmiton ni gulukta totap hita tene mga jamhon goran ni Tuhan Yesus Kristus. Artini ay bapainang nelongan ibagas Tuhan Yesus Kristus.
Porini pe hita mandopa kon hasusahan. Porini pe hita mandopa kon parnaburitan. Porini pe hita mandopa kon parutolon. Ibagas parguluhanta sigano pari. Langadong nalegan na iajam kon hita. Subali porsaya bani goran ni Tuhan Yesus Kristus. Ibagas goran ni Tuhan Yesus Kristus ma buy ididah kita. Kuasa ni nebata ibagas goran ni Tuhan Yesus ma buy idah kita. Bagal ni holong ni nebata ibagas goran ni Tuhan Yesus ma buy ididah kita. Haluahonta humbani bage-bage ni haganupan hangaluton hasusahan haparngiton ibagas pargoluhanta siganup ari. Jana ahado titahni na maningon si haguluh kononta si horja hononta ayma ase marsiolongan mahita samah kita. Artini ay bapainang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus on maningon takas bata, maningon jonam ibagas saporsayonta, maningon jonam ibagas uhurta. Bahasa halak na porsaya bani goran ni Tuhan Yesus Kristus ay mahalak na makaholongi hasoman ni jolma. Halani ay bapainang nalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus anggo ibagas uhurta itutup hita do halak na legan atape langadong holong ni uhurta hubay na legan atap itulah kita halak na rohubata mangindo pangurupion dos do ay pakon na manguhumsi dos do ay pakon nalang makaholongisi. Halani ay bapainang nalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus mamunuh pakon manulak hasoman nalegan dos do ibagas uhurta. Artini ay hita makarusukon parmaraan roh hubani. Hanya bedani anggo ibunuh kita halak tarbotoh kita ipenjarahon hita. Tapi anggo itulak kita halak nalegan lang ipenjarahon hita. Tapi anggo ibagas uhurta sasitong ni ibotoh na batado bahasa lang adong holongta dopak hasomanta. Halani ayma ase hataridakan ni haporsayonta hatataridahan ni naporsaya hita banigoran ni Tuhan Yesus Kristus maningon do hapeni ihaolongi hita hasomanta marhitehon ni aha anggo adong na mangindo pangurupion bata nasa tuk ni gugohta na boy ibahin hita laho mangurupisi ibahin hita do. Jana porini adong penamambahin burit uhurta lang mitor iuhum hita iya. Jana lang mitor ipindohon hita hubay ne bata ase ipamate manamin iya namambahin burit uhurta. Anggo sonay do ihorjaon hita na mararti do ay sedo halak na porsaya hita halanyaha lang iaholongi hita hasomanta jolma. Halani ay salinari maningon do hapeni marsiaholongan hita tandani naporsaya hita hubani Tuhan Yesus Kristus. Halani ay matotap pataridah kon hita holong ni hurta hubani hasomanta tandani naporsaya hita hubani Tuhan Yesus Kristus. Amen. Martongko makita. Ajari ham hanami tongtong Bapa. Ase ipataridah kon hanami tongon. Buah ni haporsayon nami. Marhitehon ni na ihaolongi hanami hasoman nami. Lang ihum hanami. Lang idumdumi hanami. Jana lang marburit niur hanami. Porini petongon. Ibahen pertinggilan huban nami. Ase ay matongon Tuhan na ipatalar kanami ibagas guluh nami tandani na porsaya kanami hubamu totap mahanami makaholongi hasoman nami ibagas bulus niur songon ham na totap ibagas bulus niur homa makaholongi hanami ibagas Kristus Yesus Tuhan nami jala merapakon tonggo nami. Amen. Ora sebat taganupan bapenang nalongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus seandohar matongon
lambin marbagal hapor sayonta jana lambin marbagal huma holong ni hurta dopak hasomanta jolma hataridahan ni hapor sayonta tuguh ni hapor sayonta hubani Tuhan Yesus Kristus. Ando harmatongon tene. Shalom.